166 Handa mayaṃ mahāsatipaṭṭhānasuttaṃ bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Pūrūsu viharati Kammasadhammaṃ nāma Pūrūnaṃ nigamo. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Ekāyano ayaṃ bhikkhave maggo, sattānaṃ visuddhiyā, sokaparidevānaṃ samatikkamāya, dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya, ñāyassa adhigamāya, nibbānassa sacchikiriyāya, yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānā. Katame cattāro? Idha bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Citte cittānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Kathañca bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati? Idha bhikkhave bhikkhu āraññakato vā rukkhamūlakato vā suññāgārakato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukkhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā asassati, sato passasati, dīghaṃ vā assassanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti, dīghaṃ vā rassassanto dīghaṃ rassasāmīti pajānāti, rassaṃ vā assassanto rassaṃ assasāmīti pajānāti, rassaṃ vā passassanto rassaṃ passasāmīti pajānāti. Sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Seyyathāpi bhikkhave nakkho brahmakāro vā brahmkārantevāsī vā dīghaṃ vā ajjhanto dīghaṃ ajjhāmīti pajānāti, rassaṃ vā ajjhanto rassaṃ ajjhāmīti pajānāti. Evameva bhikkhave bhikkhu dīghaṃ vā assassanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passassanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti, rassaṃ vā assassanto rassaṃ assasāmīti pajānāti, rassaṃ vā passassanto rassaṃ passasāmīti pajānāti. Sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, Sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Assammeyyaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati. Passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ānāpānapabbaṃ. Puna caparaṃ bhikkhave bhikkhu gacchanto vā gacchāmīti pajānāti, ṭhito vā ṭhitomhīti pajānāti, nisinno vā nisinnomhīti pajānāti, sayāno vā sayānomhīti pajānāti, yathāyathā vā panassa paṇīto paniṭṭhito hoti, tathātathānaṃ pajānāti. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati iriyābhapabbaṃ. Puna caparaṃ bhikkhave bhikkhu abhikkante paṭikkante sampajānakārī hoti, ālokite vilokite sampajānakārī hoti, sammiñjite pasārite sampajānakārī hoti, saṅghāṭipattacīvaraṃ dhārane sampajānakārī hoti, asite pīte khāyite sāyite sampajānakārī hoti, uccārapassāsavakamane sampajānakārī hoti, kate ṭhite nisinne sute cārite bhāsite tuṇhībhāve sampajānakārī hoti. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati sampajaññapabbaṃ. Puna caparaṃ bhikkhave bhikkhu idameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā tacapariyantaṃ pūraṇṇānappakārassa asucino paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Seyyathāpi bhikkhave kumbhako mūlī purāṇā navavidhassa aññassa seyyathīdaṃ sālīnaṃ vīhīnaṃ mukhānaṃ māsānaṃ tilānaṃ taṇḍulānaṃ sabbenaṃ cakkhumā puriso muñcitvā paccavekkheyya. Ime sālī ime vīhī ime mukhā ime māsā ime tilā ime taṇḍulāti. Evameva bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā tacapariyantaṃ pūraṇṇānappakārassa asucino paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ uttariyaṃ karīsaṃ piṭṭhaṃ semaṃ ubho lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā mudanti. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati paṭikūlabhāvaṃ. Kho na cāparaṃ bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ yathāṭhitaṃ yathāpaṇidhitaṃ tāpuso paccavekkkhati. Atthi imasmiṃ kāye paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātūti. Seyyathāpi bhikkhave dakkho goghātako vā goghātakassa vāsī vā tāviṃ vatitvā cātummahāpadakkhiṇaso pathavīmvatitvā nisinno assa. Evameva kho bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ yathāṭhitaṃ yathāpaṇidhitaṃ tāpuso paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātūti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samuccayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samuccayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccuppattitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭisatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati dhātubhāvaṃ.